Марий Элым географий уроклаште тунемыт. Икмыняр школышто тиде предмет дене инновационный площадка пашам ышта. Тудлан программым, учебникым, эсогыл атласым да контурный картым шанчызе-влак 30 ий утла ыштеныт. Тиде методика комплексым Российысе проектыште ончыктат. «Россия – страна достижений» проект регион-влакын эн ойыртемалтше кӱкшытышт дене палдара. Тунемме пособий дене мыйын коллегем-влак палыме лийыныт. Левобережье расположено на Сарматской плите. Тачысе урокышто Андрей Александрович практике пашалан географический моделирований дене у задачым шонен луктын. Республикыштына Кавказ курык кӱкшытан курык лиеш гын, илыш кузе вашталтеш ыле? Тыште чыла факторым шотыш налман: рельефым, климат вашталтмым да флорым. Лач Андрей Александровичын возымо пособийлаштыже шочмо кундемын географийжым ойыртемалтше йӧн дене туныкташ темлыме. 30 ий жапыште тудо коллегыже-влак дене пырля тунемше ден туныктышылан 11 шанче методик пособийым ямдылен. Тӱҥалтыш класслан «Марий Элын географийже» учебникым луктын. Комплексын рӱдыжӧ — республикнан географий атласше. На базе Мемнан гимназийыштына 2016 ий гыч тиде туныктымо методика комплексым илышыш шыҥдарыме амал дене инноваций площадка пашам ышта. Кызыт опорный школ-влак сетьым почмо. Республикынан 35 школыштыжо тиде атласын апробацийже эрта. Нунын коклаште ялысе школ-влакат улыт. Ме методический сопровожденийым эртарена. Атласым лукмаште руш географий обществын надыржымат палемдаш лиеш. Идея создания атласов. Марий Эл Республикын атласшым ышташ шонымаш шукертак лектын. Эше 2016-2015 ийлаште ме атласын интернет-версийжым чумыренна. Сандене Марий Эл нерген кугу, поян материалым погенна. Тиде материаллан эҥертен ме республикынан эколого-географический атласшым луктынна. Печатный изданийын презентацийже 2020 ийыште лийын. Нине пособий ден учебник-влак тӱрлӧ кӱкшытан книга конкурсышто ик гана веле огыл икымше верыш лектыныт. Школышто туныктышо географ-шамыч нунылан сай акым пуат. Таче пособийым «Россия – страна достижений» сайтыште республикнан ик сеҥымашыже семын вераҥдыме. Учебниквлӓм йӓмдӹлӹмӓштӹ, вот географи тыменьмӓш, опять-таки политехнический университетын ученыйвлӓжӹ, авторский группа, ӹшке шотан учебникӹм ӹштен, кышты новый методика дон тыменьшӹвлӓлӓн палшен кердӹт более современный техень подход ти предметӹм изучаяш. И ик шамак дон келесӓш лиэш, ти достиженийвлӓ, сӹнгӹмӓшвлӓ кӹлдӓлтӹнӹт шукы направлени доно. Тӹ направленивлӓ доно, кышты мӓмнӓн республикӹнӓ когоэшнен кердеш, дӓ ти сӹнгӹмӓшвлӓ мӓлӓннӓ анзыкыла кеӓш палшен шалгат. Нине сеҥымаш-влак дене Достижения РФ сайтыште лишкырак палыме лияш да йӱкым пуаш йӧн уло. Йӱклымаш деч вара кундемнан чыла достиженийжым рейтингыш вераҥдат.